ጤና ይስጥልኝ እንዴት ናችሁ? ዛሬ ደግሞ በአዲስ ቪዲዮ ተገናኝተናል። ዛሬ ስለምናወራው ስለ ቸስት ኤክስሬይ ነው። ባለፈው ቪዲዮ ሰርችን ስለ ቸስት ኤክስሬይ፣ ዛሬ ደግሞ አንዳንድ ኤክስሬዎችን አብረን የምናየው ይሆናል ማለት ነው። ባለፈው እንዳወራሁት ቸስት ኤክስሬይ ስናነብ ኮንሲደር ማድረግ ያለብን ነገሮች ABCDEB ተናግሬ ነበረ። ላይ ኤርዌይ እናያለን። ኤርዌው እንዴት ነው? ትራኪያው እንዴት ነው? ትራኪያው ባይፈርጌት ሲያደርግ እንዴት ነው? ብሮንከሶቹ እንዴት ናቸው? ዲቬት ያደረገ ነገር አለ ወይ? ሃይላር ስትራክቸሮች ካሉ እነሱን ማየት ያስፈልጋል። እንደዚህ አንዳንድ ሰዎች ደግሞ አንዳንድ አፕላያንሶች ካላቸው እነሱን ማየት ያስፈልጋል። ብሬዚንግ ላይ የለንጉን ፓረንካይማ እናያለን። ኦፓሲቲዎች ካሉ እናያለን። ኒሞቶራክስ ቴሌክታሲስ ነገሮች ካሉ እናያለን። ፐልሞናሪ ቫስኩሌቸሮችን እናያለን። ሳይንስ ኦፍ ሃይፐርቴንሽን እናያለን ማለት ነው። ካርዲያክ እና ሰርኩሌሽን ነው የምናየው። የሀርት ሳይዙን እና ቦርደሮቹን ነው የምናየው። ካርዲዮሜጋሊ ያለ የለም የሚለውን እናያለን። ፔሪካርዲያል ኢፊዥንም ካለ እናያለን። ዲ ላይ ዲያፍራሙን ነው የምናየው። ዲያፍራሙ እንዴት ነው? ሲሜትሪክ ነው አይደለም የሚለው እናያለን። የራነር ዲያፍራም ካለ እናያለን። ኮስቶፍሬኒክ አንግሎቹ እናያለን። ይህ ደግሞ ኤቭሪቲንግ ኤልስ ነው። ሜዲያስናል ስትራክቸሮች፣ ሜዲያስናል ኮንቱሮችን እናያለን። ቦኑን እናያለን። ሶፍት ቲሹን እናያለን። ኤኒ አፓራተስም ካለ እዛ ላይ እናያለን። so that's what we see. So ABCDE ይህን ይመስላል ማለት ነው. So let's go on and see just x-rays, ከዛን we will discuss what we find በዚህ ሜተድ ማለት ነው. right? airway ነው፣ B breathing ነው፣ C cardiac ነው፣ D diaphragm ነው፣ E everything else ነው. okay, and x-ray new. So airway, this is the airway, the trachea ካሪናውን እዚህ ጋር ታዩታላችሁ። ባይፈርኬት ሲያደርግ ታዩታላችሁ. that's airway. way structureዎችን እናያለን. B is the bones in the breathing. lung parenchyma እናየዋለን. there are some infiltrates, በጣም ፋይን የሆኑ ኢንፊልትሬቶች ይታያሉ፣ ግን it looks normal. C is the circulation in the cardiac shadow. cardiac shadow እዚህ ጋር ማየት ትችላላችሁ. it's on the left side. እዚህ ጋር የሚታዩት የሌፍት ቬንትሪኩላር ሻዶ ይታያል። አኦርቲክ ኖች ይታያል። በደንብ አፕሪሼት ማድረግ አይቻልም ካርዲያክ እንትኑን ሳይዙን ቢካዝ በዚህ በኩል ኦብሊትሬት ያደረገ ነገር ስላለ ኤኒዌይ but you can see the cardiac structure ማለት ነው እዚህ ሰርኩሌሽን ላይ ማለት ነው። እንዲህ የምናየው ዲያፍራም ነው። let's see the left diaphragm ይሄኛው ነው፣ በደንብ ይታያል። it is an okay diaphragm. እዚህ ጋር ኮስቶፍሬኒክ አንግሉን እናያለን በዚህ በኩል፣ በት በዚህኛው በራይት ሳይድ ግን ዲያፍራም አይታይም፣ ኮስቶፍሬኒክ አንግሉም አይታይም ማለት ነው። ኦልሶ በጣም ብለንት ያደረገ እዚህ ጋር እናያለን ማለት ነው። ሶ ይሄ ሁሉ it can be fluid or hemorrhage or anything። እዚህ ጋር ኮስቶፍሬኒክ አንግሉን ኦብሊትሬት ያደረገው ትልቅ ኦፓሲቲ ያለ ማለት ነው on the right side። ይህንን ፋይንዲንግ ያንዲ. So E is everything else. soft tissue እዚህ ጋር እናያለን። there is no soft tissue. any appliances ብዙ appliance ምናምን አናይም። ቦኖቹ ደህና ናቸው። so እዚህ ጋር ያገኘነው ቸስት ኤክስሬይ ላይ ያገኘነው ነገር ምንድን ነው? because we examine the diaphragm. ይሄኛው left diaphragm is left hemidiaphragm is okay. ኮስቶፍሬኒክ አንግሉም ደግሞ በደንብ አኪዩት ነው። እዚህ እንደምታዩት እቺ አንግል ማለት ናት ኮስቶፍሬኒክ አንግል። የላይኛው የራይት ሳይዱ ኮስቶፍሬኒክ አንግል ደግሞ ኦብሊትሬትድ ነው። so this whole thing can be a mass or anything. ይሄኛው ኦብሊትሬት ስላደረገ በደንብ ካርዲያክ ሻዶውን መለካት አልተቻለም ማለት ነው። but this is one example of the right lower lung field opacity ማለት ነው. okay so ይሄኛውን እንየው. so let's start from the airway. okay, ኤርዌይ ትራኪያው ይታያል። ሚድ ላይ ነው የሚመስለኝ ቢካዝ እዚህ ጋር የቨርተብራል ስፓይኖቹ መሀል ላይ ይታያሉ። ሶ ትራኪያውን ካያችሁት ከጀርባ ጠቆሩ ማለት ነው። ኤር ፊልድ ስለሆነ ጠቆር ይላል። you can see it bifurcating በሁለቱም በኩል. I can see right lower and right upper main bronchus. so that's airway. B is breathing. so the lung parenchyma you can see በጣም ፋይን የሆኑ ላይኖች, but that should be okay.
It's breathing. C is circulation. You can see the cardiac air shadow በግራ በኩል ነው with as it should. በጣም ትልቅ የሆነ cardiac air shadow አይታየኝም. It looks like a normal size. I can see the left ventricular shadow. Aortic notch ይታየኛል. So that's circulation. D is diaphragm. Right diaphragm. Left hemidiaphragm looks okay. Right hemidiaphragm looks okay. ትንሽዬ higher ነው right hemidiaphragm because እዚህ ጋር ሊቨር ስላለ ሁልጊዜም higher ነው መሆን ያለበት. I see that. ኮስቶፍሬኒክ አንግሎቹ በሁለቱም በኩል acute ናቸው. So nothing else. So E is everything else. ምንም soft tissue mass አይታየኝም. But let's look at the bones. Okay. So you can see the vertebral bones ከጀርባ right clavicle, you can see it. እዚህ በኩል I can see the scapula and acromion process እዚህ ጋር. Let's look at the left clavicle. Can you see this? እዚህ ጋር there is ትልቅዬ የclavicular fracture አለ on left side. Clavicular fracture on the bone አገኘ ማለት this is to say we should give attention to details, right? በደንብ attention መስጠት አለብን. So we find this on E, stepwise hidden. We found the left clavicular fracture. Yeah, unfortunately I have that as well. So anyway, የኔ ግን እንደዚህ ሂል አድርጓል ከዚህ የተሻለ. Anyway, so we can find E. Okay. So let's look at this one. A, airway. This is the trachea. This is the trachea. በደንብ ካሪና በደንብ አይታየኝም. maybe በጣም ሮቴትድ ያደረገ ፊልም ነው የሚመስለኝ. And the trachea is deviated to the right. Trachea is deviated to the right. Maybe this is the carina. Not sure. So let's go to B. The breathing. You can see the right side. በደንብ lung fieldoቹ ይታያሉ. There are some hilar masses. So the right lung parenchyma looks okay, but let's look at the left lung parenchyma. Okay, this whole lung parenchyma ይመስላል ግን you can see this whole thing. It's very dark, but that's not the lung, that's air in the lung. ስለዚህ ይሄኛው ምንድነው? It's a left big pneumothorax ነው. It's a big air in the lung and collapse ያደረገች lung እዚህ ጋር ከጀርባ ትታያችሁ እንደሆነ አላውቅም because the air has pushed it the other way and the trachea deviated to the other side. So this is left pneumothorax. See the diaphragm. So you can see it for this side it's not difficult to see. Is everything else. You can see soft tissue, any bony mass, nothing. So this is a left side pneumothorax, big hemothorax. Okay, let's go to this airway. This is the trachea, and it's very much deviated to the left side. That's what's wrong. I can go to the B. You can see the lung parenchyma በደንብ አይታየኝም. C, I can see the heart shadow, but the trachea is deviated, the carina is deviated, big hilar mass. Let's go to D. I can see the right hemidiaphragm. I cannot see, well, ይሄኛው ትንሽዬ I don't know if you can call this a well-defined left hemidiaphragm, but it looks a little bit obliterated. There's የሆነ ነገር ማስ ያለ ይመስላል እዚህ ጋር. Anyway, this is to show you that the trachea is deviated. በደንብ visible የሆነ trachea ነው ያለው. Is everything else. I don't see any bone lesions. Any soft tissue mass አይታየኝም. And no apparatus ማለት ነው. Okay. Let's go to this one. Airway is intact, midline. I can see the carina. Breathing, lung parenchyma looks okay. Bilaterally looks okay. Circulation, I can see the cardiac shadows. I can see the left ventricular shadow, aortic notch, the cardiomegaly. This diaphragm, if you can see
right hemidiaphragm is okay, left hemidiaphragm is okay, just a little obliterated, but it's acute on the left and it's on the acute on the right. But what do you see here? ትንሽዬ dark የሆነ ነገር under the diaphragm, that is air under diaphragm. So that's air under diaphragm is a sign of anything in the peritoneum. And viscerals perforate ሲያደርጉ you can see air under diaphragm. So you have to give focus. Bilateral air under diaphragm እዚህ ጋር አለ. Is everything else? I don't see any bone lesions and soft tissue mass. So that's bilateral air under diaphragm. Okay. Airway looks okay. Be breathing. I can see the right lung parenchyma በደንብ, but if you can see this is an endotracheal tube ጭጋ ጫፏ አንተነው ያለችበት አሯ ያለችበትን ታያላችሁ ጫፏ። if you can see the እንትኑን ካያችሁት ኤርዌውን ካያችሁት እዚህ ጋር አካባቢ ይመስለኛል ካሪናው። ኦኬ እዚህ ጋር አካባቢ ይመስለኛል ካሪናው፣ but the tube ወደ ቀኝ በኩል በጣም አድቫንስ አድርጎ የገባ ነው። ሶ ለዛ ይመስለኛል ይሄኛው ሳይድ ኦፍ ዘ ላንግ it is almost collapsed ያደረገን because ወደዚህ ብቻ ነው ኤር እየሰጠ ነው ያለ ነው። ይሄኛው ኮላፕስ አድርጓል ማለት ነው። በዚሁ እንደዚህ አንዳንድ this looks like a pacemaker። ይሄ ECG ሊድ ነው። endotracheal tube እዚህ ጋር እንዳያችሁ እንደነገርኳችሁ 3 to 5 cm ነው ከካሪና መሆን ያለበት። በዚህ አጋጣሚ እሱን ቼክ ማድረግ ያስፈልጋል። so that's on breathing. See circulation, I can see some cardiac shadow but not really. Diaphragm, I can see the right hemidiaphragm, left hemidiaphragm አይታየኝም። everything else እንዳልኳቸው አፓራተሶቹ ይሄ ECG lead, pacemaker, endotracheal tube, this person is intubated. Central line ምናምን ካለው ለማየት እየሞከርኩኝ ነው, but I don't see any. This looks like an EG tube ወይም ደግሞ NG tube ሊሆን ይችላል. This looks like a feeding tube እዚህ ጋር የምናየው። so that's E. so ተመሳሳይ እንዳልኳቸው ይሄ endotracheal tube ወደ ራይት በጣም አድቫንስ ያደረገ ነበረ። so what we do with that is pull the endotracheal tube ወደ ኋላ ከካሪናው በላይ እንዳልኳቸው 3 to 5 cm ሲመለስ ሁለቱም ኤር እንትን ያደርጋል ፊል ያደርጋል ኮላፕስ ያደረገው ይመለሳል ማለት ነው። so that's probably what happened ከዚህኛው ወደዚህኛው endotracheal tube ወደ ኋላ ስለመለሱት በደንብ ይሄኛው ኤሬት ሲያደርግ አንጉ ተመለሰ ማለት ነው። ሲምፕል ኢንተርቬንሽን እንዳልኳቸው ይሄው ካሪናው እዚህ ጋር ነው ከዚህ እዚህ ድረስ ይላካልና the same patient በዚህ ማኒቨር ተናርኳል ማለት ነው። it's one of the things that you should check። ዞሮ ለዚህኛው ቶፒክ እንትናችን let's see other devices now. Endotracheal tube ብያችኋለሁ, some feeding tube, ECG line, pacemaker የሆነ this is also an ECG line. The bones look okay. So everything focus ማድረግ አስፈላጊ ነው ማለት ነው when we interpret X-ray። አመሰግናለሁ በጣም። ሌላ ጊዜ እንገናኛለን በሌላ ቪዲዮዎች። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። thank you።